Kardom kadu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tamila pen pinila so video long nali tum hana ki wan pila bangke Karbi Anglong Autonomous Council pen PAKLANG Chowkider Voreng Avarsai APUTHAK nang than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel subscribe kelang putai subscribe ikon la pen videos tamme nali tum share ponikon tang denon pathek pen kon ana post sa vacancies situma ka apply nang ji ko sonmal last date kuman tumal la so puthak le lang pononang la pen chethan pononang tang denon pathek pen chethan polonang nalitum screen along thek longji nilong do da advertisement alo labela so advertisement alo konat pen sika PAKLANG ma la pen copy advertisement ma konana pusa vacancies sedoma na so puthak stamel chethan polona la pen kicheng sinalitum phan nang than pachini ponik po so Voreng Avarsai PAKLANG labang ke office of the district fishery development officer Karbi Anglong pensi PAKLANG poniglo fishery department ahin pensi lase kopia Voreng Avarsai mala tanali tum chini ponik po la pen ke apply ning ji koson mala tanali tum chini ponik po stame non laso advertisement alo along ke tok pon ason ba eson soni non chethan polona lase alang le tum dak Karbi Anglong Autonomous Council mate fishery development officer hin mestame Voreng Avarsai bangke PAKLANG poniglo lasila so Voreng Avarsai panali tum jogdun exi pulo tangti kecheng sinali tum malong standard form bang donang po laso standard form nali tum computer akulat long stame long exi kali pulte nali tum Google Chrome pen stame download iklong ji kali pulte nili fana humri igon nili stame nali tum fan laso standard form ba nang pik po la laso standard form nali tum computer akulat long da pen print out nang po lapen kena sosot details nalitum fill up do nangpo standard form along lapen standard form long fill up thailo plo tangte nalitum moda kena sosot documents dake tokpon ana documents banga nalitum pabondo nangpo lapen council receipts tame sika cap sorry receipts tame nalitum kipido nang ji kena sot posila dak ke tokpon do lasila sorry receipts tame nalitum council long dampensi endam nangpo lapen la so form pensi pachirap tip nang pola standard form pensi la pen la documents la pen standard form la pen la consult receipt sika ke la so receipt bang nalitum angton pen pachirap si envelope long thapen nalitum jogdam nang po tangte non apus details le lang polona copy Voreng Avarsai mala bang nalitum chini pon iglo mate copy department pe sika PAKLANG pon mala nalitum thek pon long iglo asi non bang copy apus ba la pen kon ana si salary kelongji ma la pen kachar lang deng ko ans nang ji ma la so puthak sta me chethan ponona nalitum dak thek longji name of post la bang ke Chowkider apus la pen apus la bang ke inut aparmando name of post la bang ke dak ac pusi tokpon mate 1 points tok poncho la si innovate apartments dolo the pen salary nalitum dak lang damlo pulo tangte pay ben 1 la bang ke cheng penalitum dak 12,000 long ponikji la pen 12,000 pen cheng lok nalitum dak 37,500 analitum long ponik po la pen grand pay tame dak 3,900 analitum long ponikji la pen kachar liang deng kenangji la bang kenalitum minimum class 8 pass nangji kali pulote nalitum it's SSLC ke pass atum stami la so Voreng Avarsai phan ke jogdon long puta lada ke tokpon do na se class 8 pass atum stami jogdon long exi la so Voreng la Chowkider Voreng Avarsai phane la pen it's SSLC ke pass tang atum stami jogdon long exi ase puthor ning chibi pontunon apus laba apus amen labang ke Chowkider lapen apus dak ke do labang ke isi an do mate inod apartment salary na litum 12,000 pen 37,500 an long ponikji kachar le ang deng kenang ji labang ke class 8 pass ta chok kali pulot na litum highest qualification labang ke HSSLC an bangke dak jogdon longji puta top pon laben labang ke nali tum chini ponik po ke chengsi nali tum standard form nang po ke apply ji apan so Voreng Avarsai long ki jogdon ji apan consulship nang ikpo lapen apus labang ke Chowkider lo a number ke do la total apai ke do bangko ana apartment sida ka PAKLANG ma pulo tangte innovate apartment lapen salary nali tum dak thek pon long lo 12,000 pen cheng lok 37,500 an long ponik ji
kachar liang deng kenang ji labang ke class 8 pass lapen eligibility criteria tame dake tokpon do nalitum thek longji copy paste on se dak criteria alang litum kapitik pon mo lapen candidate labang ke kadu kaweta chini lo Indian arlo sidopo Indian citizen a candidate lo lapen qualification kenang ji dakta tokpon no nalitum class 8 pass tame chokji lapen highest qualification SSLC ke pass ta tum stame jogdon long ji pusi dak tokpon arta puthak lang damte 18.40 arta tum anbang ke dak jogdon longji lapen alang lil tum dak age calculation ponji labang ke 1st March 2025 pensi dak calculation ponik po lapen age relation labang ke government role sa teng pensi kapetik ponlo non jong se ST atum pulo tangte 45 atum anbang ke jogdon longji jola sono lasik pothot dak ke tok ponta do how to apply koson si ka apply nang jima pulo tangte nili amo pot tenglo la apply ji pulo tangte standard form do nang po standard form puta pupon kali pulo nani tum assam ke je part 9 na sub forms tame na so amen bang pahini do koklo nan tum na sub form long kenang so sot la bang fill up type pen documents angton pa bon type pen envelope long thap nang po la pen envelope la pachera phet si nang litum la envelope tha ke tok do nang ji la bang ke la sono to the joint director of Fishery Hills Dipu Karbi Anglong Biven Hemtun Min Bhavan lason tok do nang po la pen la amla pati Dipu 782460 lason tok don lo pulo choklo la pen na litum la so address on pile nang po la pen application last date la bangke la so chiklo 25 March 2025 5 pm an se last date lo la so frang na litum jog don ji pulo tangte na litum jog don nang po la pen application pen copy pc ki pido nang ji ma pulo tangte photo pak thom nang ji recent color passport size photo la pen signature nang po signature la bangke na litum la photo anung long bang na litum amen tok don nang po la pen documents long ans taminali tum dak sel attested thainang po copy p documents ma upload tenali tum age upon caste certificate educational qualification la pen kapre ka son nali tum pido nang po employment exchange pendang log la hai pido nang po la pen mobile number la bang ke red ink pen se tong nang ji pu se dak pu standard form alon nali tum form fill up hola form athak nali tum mobile number bang chitok don ago chitok don no kolom ak air pen mate red ink pen la pen candidates already in government service apply through proper channel along with no objection certificate for the proper authority la service do tum stame putho nali tum jong se jogdoni ple jogdon long pusi da ta upon stamina li tum la no objection certificate la haida donang po la pen incomplete la pen led receive application will summarily rejected la se nali tum la application ka fill up ho jong se choklim le documents jong le nali tum from bang alang litum reject pon popusi dak tok pon la pen if any candidate found consisting directly indirectly his or candidates will be rejected so nata da pena an ki tok pon do na litum the application can submit through ordinary speed the pen registered post or directly to the office of the undersigned na litum la so application ki jog dam mate la so Voreng Avarsai fan jog dam ji pulo tang de na litum dam de pins ta me chok ji na litum la son is speed post mate post office pen le na litum pothais ta me chok ji mate senix ta me chok ji pusila da ke tokpon if the candidate is found have the surprise his her educational qualification or given any wrong information at the time of applying for the post is his her candidate shall be labeled to rejected his her will be terminated la pen la da ke tok pon putho do thla na li tum jong se documents copy pine ki chok chia son bate ene la pu na li tum jong se tok dun tap ki pi dun tap fake documents pen si ka apply dun la hai long plote alang li tum alang li tum pulo dak terminated pu se dak pu pon na li tum terminate pulo tang te na li tum office tame jok dun long le lo jo la son lo la pen putho dak ke tok pon son la bang ke 8 number na tum lang la pulo thek long chi valid employment exchange registration number is mandatory for those who are not in service la se dak employment exchange terminal itum kipido nang ji kinang sot pusila dak ke tok pon do la se employment exchange tame offline bang kali online pen ke apply la so employment exchange bang senalitum pido nang po la so number bang pusida ke tok pon la pen candidate 9 number long la da ke tok pon do
Candidate may also drop their application in the drop box for the post of Chowkider to keep the premise of the office of the Joint Director Fishery Health Depot before 25 March 2025 within office hours on every working day. Nasionali tum jong si jogda em pulte hodak direct dam pesta me drop box along jogda migme ke dam neng ji adim labang ke niliamo ta pulo office of the Joint Director Fishery Hills Depot la sodim sinali tum dampen jogdam nang po la pen video nali tum share igon lang mesen pulo nali tum mesen comment pi gon la pen so YouTube channel lang jong sina kahomri milang pulte so YouTube channel stamin nali tum subscribe igon la pen apus labang ke ki ong okay kali innovate apartment se command long ji long le labang practice stamin nali tum jogdon si kime tante do me thak me ka du ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long ke langara do anafas tamin nilin pen kardom